W codzienniku artystycznym zaglądamy do dawnej fabryki okrętów podwodnych, gdzie amerykański reżyser i artysta Robert Wilson stworzył poetycki świat przedstawienia zatytułowanego Pasja Adama. Wydało nam się to bardzo a propos po odbyłych właśnie świąt, a przy okazji barokoko i całkiem spoko. Jak napisał recenzent Frankfurter Allgemeine Zeitung, to poruszająca pierwsza współpraca dwóch mistrzów zwolnionego tempa, którzy doskonale ze sobą współgrają. Gdyż do pojechanych wizuali Wilsona muzykę podłożył estoński geniusz pompatycznej deprechy Avro Part. Muzyki nie zamieszczamy ze względu na copyrighty. Słychać tam jednak elementy trzech najważniejszych dzieł Parta: Lament Adama, Tabula Rasa i Miserere, a także Sekwentia, nowy utwór skomponowany specjalnie na potrzeby tej produkcji. Jak Wilson osiągnął to przeskalowanie postaci, nie wiemy. Wiemy jednak, że nie jest to przedstawienie dla ludzi łatwo doznających złudzeń, gdyż można z niego odjechać karetką.